Koko atu aplika, labele ta'uk. Labele ta'uk atu aplika, no labele tau limitasaun ba imi-nia an. What if I made up my mind to rely on you? I thought I wanted it easy, but easy never needed. Okay, so we start. Bondia kolega sira hotu, deskulpa tebes tanba tarde uitoan, atrazu uitoan, tanba ami iha koneksaun, ami-nia koneksaun mak la di'ak iha ne'e, technical issue ne'ebé mak boot loos iha uma Amérika. No hamutuk ho ha'u Silvia Correia de Araújo, ha'u hanesan country lead ba iha 2020 YSEALI Women Network iha Timor-Leste nian, no ho ha'u-nia kolega. Ha'u-nia naran Elfi Trindade, ha'u hanesan alumni ba iha YSEALI Women Leadership Academy 2020 nian. So, ami na'in-rua iha ne'e atu fahe informasaun, sei halo sesaun informasaun kona-ba 2021 US Women Leadership Academy for YSEALI nian. No mós, iha question and answer, no ita-boot sira bele akompaña virtual live iha uma Amérika, agora daudaun ami foin komesa, deskulpa. No mós iha Dircia's Journey YouTube channel. Karik depois mak sei repost fali, tanba ho koneksaun ne'ebé mak ladún di'ak. Oke, di'ak. So, atu barak tempu ita kontinua de'it ona ba iha ne'e, ami sei iha sesaun tolu. No primeiru, maka sei ha'u rasik ho Elfi, ami na'in-rua sei fahe ami na'in-rua nia esperiénsia uitoan kona-ba 2019, wainhira ha'u tuir hanesan kandidatu no mós partisipante ba iha US Asian Women Leadership Academy nian iha Jakarta, no mós Elfi hanesan 2020 partisipante ba iha YSEALI Women Leadership Academy nian husi virtuál. So, durante iha 2020, no, 2019 nian, sorry, ha'u rasik hanesan partisipante ida, hamutuk ho ha'u-nia kolega na'in-rua, mana Jonia Leite, no mós mana Ismenia Cabreira. Ami na'in-tolu mak hanesan delegasaun primeiru nian ba iha US Asian Women Leadership Academy ba YSEALI nian, hamutuk ho 32 pessoas, ha'u hamutuk ho 32 pessoas YSEALI women partisipante husi nasaun Sudeste Aziátiku nian. No Timor-Leste, tanba iha tinan hira liubá sira husi YSEALI Women Leadership Academy nian, sira só gather de'it nasaun sira husi ASEAN, no iha 2019, sira hahú ona atu inklui mós Timor-Leste hanesan partisipante ida ba iha Women Leadership Academy nian, ne'ebé mak hala'o iha Indonézia. So, orsida ami sei ko'alia uitoan kona-ba oinsá maka atu aplika ba iha ne'ebá, esperiénsia ne'ebé maka momentu ha'u aplika ba iha ne'ebá. Hanesan ho saida mak durante ne'e ha'u hala'o iha 2019 ha'u aplika ba. Programa ne'ebé interesante tebes, no wainhira imi hetan email, imi liu iha programa ida-ne'e, no ha'u-nia impresaun primeiru mak ha'u excited tebes, ha'u kontente no ha'u excited loos tanba ha'u hakarak loos atu hasoru malu ho ha'u-nia feto lideransa, kolega feto lideransa sira seluk husi Sudeste Aziátiku. Entaun, ami na'in-tolu, halo ami na'in-tolu nia viajen ba iha Jakarta. No iha ne'ebá, iha loron primeiru nian ami halo networking, hamutuk ho kolega sira hotu, ami halo, ami koñese malu iha ne'ebá, no iha networking nia laran ami fahe kona-ba liuliu ami-nia esperiénsia, no hakarak dehan de'it katak iha 2019, 2019 ne'e, nia foka liu ba iha the power of connection. Oinsá atu halo ami-nia koneksaun di'ak liután hamutuk ho kolega women leader sira seluk ne'ebé mak iha Sudeste Aziátiku. So, iha loron tolu nia laran ne'e ami hasoru malu ho sira, i depois iha ami hahú kedas ho hatene kona-ba economic development nian iha nasaun ASEAN. I depois ami mós hasoru malu ho ami-nia mentor sira, iha panel discussion ho mentor, i depois iha mós leadership training, i depois iha mós kona-ba assessment professional skills nian, no mós ami hala'o vizita mós ba iha Unilever, kompañia Unilever, ita-nia kompañia boot iha Austrália. No mós ami hasoru malu ho top 10 women lead ASEAN. Entaun iha ne'ebá husi embaixadór na'in haat ne'ebé mak mai husi nasaun sira seluk, ami iha hamutuk iha at America, hanesan iha Uma Amérika, iha Jakarta, ami ko'alia kona-ba oinsá maka feto sira-nia partisipasaun hanesan lideransa nian iha nasaun ASEAN. Interesante tebes, wainhira ita halo koneksaun ho sira, no to'o agora ami sei hala'o nafatin hela koneksaun hamutuk ho kolega sira husi nasaun sira seluk, hanesan nasaun husi ASEAN nian rasik. No kontente loos tanba iha 2020, ha'u sai hanesan, i depois de sai hanesan alumni, no iha 2020, ha'u mak sai hanesan primeira vez, primeiru country lead ba iha YSEALI Women Alumni Network nian iha Timor-Leste. No mós iha primeira vez ha'u organiza the first, primeira vez, the first US ASEAN Women Leadership Academy nian ne'ebé mak iha nasionál de'it iha Timor-Leste, ne'ebé mak partisipa husi ita-nia kolega feto lideransa sira husi munisípiu no mós husi Dili nian. Entaun, ha'u sente mak ne'e de'it durante ha'u-nia esperiénsia ne'ebé mak la'o hamutuk ho YSEALI, ami iha challenge barak ne'ebé mak ami hasoru, hanesan tempu, tanba agora daudaun ami na'in-tolu ne'ebé mak bá, inklui mós ho Elfi nia kolega sira, mana Jonia, mana Benvinda. Benvinda, mana Zinha, no Elfi, ami na'in-tolu, ami na'in-neen, sorry, sira na'in-tolu, hamutuk ami na'in-tolu, ami na'in-neen, dala ruma iha problema kona-ba tempu nian, entaun ami foti tempu depois de servisu, no mós dala ruma iha weekend, atu hala'o ami-nia enkontru sira. Entaun, ha'u entrega fali ba Elfi, ida-ne'e mak ha'u-nia esperiénsia, no karik kolega sira aban-bainrua maka sai hanesan YSEALI Women Leadership Academy nian, imi sei esperiénsia, imi sei hasoru imi-nia kolega ne'ebé maka interesante loos, ne'ebé maka imi bele fahe esperiénsia ba malu di'ak loos, no la'ós de'it esperiénsia kona-ba servisu nian, maibé inklui, além de profisionál, iha mós kona-ba individuál nian, sira mai ho sira-nia karakter individuál ne'ebé mak la hanesan, husi nasaun ASEAN, no mós sira-nia skill ho esperiénsia ne'ebé mak la hanesan, ne'ebé mak imi bele match. So, husi ha'u-nian mak ne'e de'it, no ha'u entrega fali ba Elfi. Di'ak, esperiénsia ne'ebé mak furak tebes durante ha'u hetan iha programa, bainhira partisipa iha programa YSEALI Women Leadership Academy iha 2020 nian. Ne'ebé mak kuaze diferente tebes ho mana Silvia sira-nian, tanba ami-nian ne'e, ami halo virtuál de'it, virtual meeting, ami la hasoru direta ho kolega partisipante sira husi nasaun ASEAN 11, inklui Timor-Leste. Ami hasoru liuhusi online, iha ne'ebá ami gasta ami-nia tempu, ami-nia oras, 36 oras, ne'ebé mak ami sei fó tomak ba iha, hodi atende ba iha programa ida-ne'e. Entaun ida-ne'e sai hanesan mós kritéria, karik ita la hatene karik iha 2021 ne'e sei nafatin virtuál ka, se ita-boot sira sei iha oportunidade atu bá direta iha, bá vizita Jakarta. Entaun, iha ami-nia, ha'u-nia esperiénsia, ha'u sente, maske virtuál de'it, maibé ne'e furak tebes, tanba ami hanesan halo interasaun ba malu liuhusi, maske la kaer liman direta, maibé ami sente hanesan ami hamutuk, tanba ami loroloron, kalan-kalan, iha bainhira virtuál, oras Timor-Leste nian kalan, tuku 9. Entaun, sira-nia iha ne'ebá tuku 7, balun nian sei madrugada, entaun iha ne'ebá ami hanesan kontente loos, ami loron-loron ami hasoru malu, depois ami ko'alia ba malu, iha ne'ebá ami halo diskusaun barak liu. Sira fahe ami ba iha grupu, depois ami halo diskusaun oinsá, liga ba iha problema feto nian, oinsá feto sira hasoru, problema ne'ebé feto sira hasoru iha komunidade. Tanba ami-nia tema ba iha tinan 2020 ne'e kona-ba building community. Oinsá atu harii komunidade ida, iha komunidade ne'ebé di'ak iha nasaun ida. Entaun, iha ne'ebá ami halo diskusaun mak barak, iha ne'ebá mós ami presiza atu download hanesan aplikasaun balun atu bele ajuda ami hodi asesu ba informasaun loroloron nian, hanesan ami tenke download aplikasi ida naran Slack, Zoom ne'e mós nafatin. Entaun, iha ne'ebá ami hetan informasaun ka materi husi aplikasaun ida-ne'e. No ajuda tebes ami atu aprende liután kona-ba lideransa nian, no self awareness, hanesan antes ita sai lideransa, tenke hatene uluk didi'ak ita-nia an, no saida mak ita hakarak atu halo, no saida mak ita-nia an ne'e iha, no ita-nia weakness sira, hanesan ita-nia frakeza, no buat ne'ebé mak ita iha, entaun iha ne'ebá ami aprende hotu. Ne'ebé ha'u sente kontente tebes no ha'u enkoraja ba kolega sira, karik iha tinan ida-ne'e sira foka liu ba iha saúde públika sira, karik sira haree ba iha pandemia mós. Entaun enkoraja ba kolega sira husi saúde públika nian atu aplika. Ha'u sente lalika dada tempu naruk liután, entaun ha'u-nia esperiénsia mak ne'e de'it, karik orsida iha pergunta balun mak ami bele hatán. Ba kolega sira ne'ebé mak akompaña hela, eligibility criteria ka kritéria ne'ebé mak imi presiza preenxe maka, primeiru imi tenke sai hanesan YSEALI member. Entaun, se kuandu imi seidauk sai hanesan YSEALI member, imi bele bá iha website YSEALI nian, Young Southeast Asia Leaders Initiative, imi bele bá iha ne'ebá, i depois bele preenxe sai hanesan membru ba iha YSEALI nian. Entaun, imi-nia tinan maka tenke iha 20 to'o iha 30, entaun iha 2021 ne'e, imi-nia tinan tenke around ida-ne'e, 20 to'o iha 30. I depois imi, tanba iha tinan kotuk, sira loke ba iha setór hotu kedas, ba iha setór economic development nian, waste management hotu kedas, maibé ba iha tinan agora nian, tanba relasiona ho pandemia COVID-19 nian, maka sira haree feto lideransa sira barak mós partisipa iha oinsá atu luta hasoru pandemia ba iha 2020 nian. Entaun ho ida-ne'e maka sira foti tema no mós liuliu ba iha partisipante sira ne'ebé mak atu partisipa ne'e, halai liu ba iha setór saúde públika nian. So, ema ne'ebé maka atu partisipa ne'e sira presiza iha, feto lideransa ne'ebé atu partisipa iha ne'ebá, sira presiza iha esperiénsia entre tinan 1 to'o iha tinan 3. Entaun imi bele tau mós imi-nia esperiénsia durante tinan ida nia laran, imi servisu ba iha COVID-19 nian, karik imi ne'ebé mak servisu iha saúde públika nian durante tinan 1 to'o tinan 3 nia laran, imi bele mós partisipa iha ne'e. Depois, maka imi presiza atu hatene língua inglés. Katak imi hatene ko'alia, no mós hatene hakerek. I depois imi tenke iha komitmentu atu partisipa iha 36 horas virtual online session ba iha tinan ida-ne'e, ba iha durante tinan ida-ne'e nia laran ita sei halo virtuál, entaun iha online session ne'e sei presiza imi-nia tempu, imi-nia komitmentu ba iha tempu nian ne'e 36 horas. I depois, iha tinan ida-ne'e mós sei iha oportunidade ba imi atu ba iha Indonézia, Jakarta, se kuandu pandemia ne'e hotu. Entaun sei iha mós in-person workshop iha Jakarta, ne'ebé mak sei hala'o iha Setembru. Tentatively ne'e sei hala'o iha Setembru. I depois imi mós sei hasoru diretamente imi-nia kolega sira husi nasaun sira seluk, nasaun Ázia, no imi bele halo interasaun diretamente ho sira. Kuandu pandemia ne'e hotu ou ita bele, border sira ne'e loke no ita bele bá. I depois iha, antes de atu bá iha in-person workshop nian iha Jakarta, ita tenke tuir, ita tenke komitmentu tuir sesaun online, ne'ebé maka sei hala'o durante oras hanesan ohin dehan 36 horas nia laran. Entaun, partisipante sira-ne'e, agora daudaun aplikasaun loke hela, imi bele bá iha YSEALI nia Facebook, ou bele bá iha YSEALI Women Network in Timor-Leste nia Facebook, atu klik iha ne'ebá. I depois, se karik internet mak la di'ak ne'e, ami bele share iha ne'ebá, bele hatudu ida por ida, oinsá mak imi bele aplika ba iha programa ne'e rasik. So, iha ne'e hanesan mós, ha'u dehan hanesan ohin, partisipante sira ne'ebé maka halo ona selesaun para atu tuir programa ne'e, imi sei rona ka sei hetan email husi organizer sira, husi YSEALI Women nian iha Marsu, karik imi partisipa, no imi aplika ba iha ne'ebá, no iha Marsu nia laran sira fó sai avizu ba imi katak sé mak atu partisipa, no sei halo selesaun ba ema na'in-haat husi nasaun hotu, katak nasaun, 11 nasaun ne'ebé mak iha Sudeste Aziátiku nian. Entaun partisipante sira-ne'e, sira sei, imi sei la iha entrevista, entaun wainhira imi aplika ba iha, imi preenxe aplikasaun ne'e hotu, imi haruka ba, send ba iha ne'ebá, imi klik iha submit, no iha ne'ebá imi sei hetan notifikasaun ikus nian, no hein de'it to'o Marsu, sira sei haruka email ida ba imi, no ba liuliu email ba iha sira ne'ebé partisipante na'in-haat ne'ebé maka atu liu ba iha selesaun virtuál nian. So, sei la iha entrevista iha programa ida-ne'e nian rasik. Entaun, husi ha'u mak ne'e, Elfi sei iha buat ruma atu aumenta? Sin, karik ba kolega sira, ha'u direta tama ba iha aplikasaun nian ne'e. Karik kolega sira agora daudaun loke ona iha, klik ona iha link ne'ebé mak preenxe ba aplikasaun ida-ne'e. Iha ne'ebá, bainhira imi haree hotu iha kritéria sira-ne'e, tun mai imi klik apply now. Depois iha ne'ebá mosu informasaun ba aplikante sira. Entaun iha ne'ebá primeiru tau ita-boot sira-nia naran, naran primeiru, first name, naran primeiru tenke, bainhira preenxe tenke ho inglés hotu, hanesan ohin mana Silvia dehan ona. Naran primeiru, depois ho naran ikus, last name. Ita-boot sira-nia data moris nian, depois iha fatin moris nian, city, iha sidade ne'ebé, no nasaun ne'ebé, ne'e klik de'it iha nia, iha ne'ebá ne'e, depois hili de'it nasaun ne'ebé. Tuir fali mai iha age, tinan ne'e tenke entre 20 to'o 30. Gender, bele hili, ya, of course, tenke feto. Karik lakohi atu identifika katak feto ka, karik komunidade LGBTI nian, bele klik iha ne'ebá opsaun identify as a female, karik lakohi dehan ita-boot sira-nia gender. Iha citizenship nian, nasionalidade, karik Timor-Leste, tau Timor-Leste. Country of residence, hela fatin agora daudaun Timor-Leste. Depois iha, tuir fali mai iha communication address nian, primeiru tau address line, ita-boot sira-nia hela fatin. Primeiru karik hela fatin ida de'it, bele tau ida, karik rua, bele iha ne'ebá iha opsaun segundu tan, tau rua, segundu nian, depois iha sidade, karik Dili, tau Dili, iha Baucau, tau Baucau, depois iha state nian ne'e, tau nafatin Dili de'it, depois country, tau Timor-Leste, postal code, karik Timor seidauk iha, bele tau 004 de'it. No mós presiza ita-boot sira-nia email, email ne'ebé mak ativu, para bainhira submit tiha, sira husi komisaun WLA nian bele manda fali notifikasaun ruma ba imi-nia email ne'ebé mak sei ativu hela. Depois presiza ita-boot sira-nia númeru kontaktu ne'ebé mak ativu mós. Iha, tuir fali mai iha current organization, ka karik ita-boot sira iha kompañia ka servisu iha kompañia ruma, ka iha negósiu rasik, bele tau iha ne'ebá, hanesan ha'u-nian, tinan kotuk ha'u tau ha'u-nia kompañia, se Elvis Rutsala, depois iha ne'ebá, nia ita-boot sira-nia pozisaun saida, se karik servisu iha kompañia ida-ne'e, entaun pozisaun saida, hanesan diretora ka, hanesan staff ka, ou hanesan manager. Iha, depois presiza atu, iha ne'ebá iha komitmentu sira tau ne'ebá, komitmentu atu atende ba iha programa ne'e, tanba iha virtual meeting ne'e presiza ita-boot sira-nia tempu 36 horas, entaun tenke tick iha ne'ebá, katak ita-boot sira iha komitmentu duni atu partisipa. Tuir fali mai iha informasaun akadémika nian, iha ne'e dehan ita-boot sira karik balun remata ona SMA, bele tau de'it sekundáriu, husi sekundáriu ne'ebé mak ita-boot sira remata ba, ka agora daudaun ativu hela iha universidade, bele tau hanesan karik ha'u-nian, ha'u ativu hela iha universidade, entaun tau yes, se karik la ativu, entaun tau de'it no. Depois iha major nian ne'e tau, se karik ha'u iha saúde públika, tau iha ne'ebá saúde públika, depois universidade ida ne'ebé, tau UNTL ka, tau UNPAZ ka, year of graduation. Iha ne'ebá bele tau de'it, karik imi kalkula ona iha tinan hira mak imi sei gradua, se karik la hatene, entaun bele tau de'it tinan ne'ebé mak, karik 2022 ka 2021, karik iha ne'ebá seidauk iha, maibé karik sira sei update fali. Tuir fali mai iha ida-ne'e mak importante tebes ba kolega sira, iha servisu no esperiénsia voluntáriu sira. Ida-ne'e ha'u sente pontus ne'ebé mak bele halo imi atu liu selesaun ida-ne'e. Entaun, sira presiza haree ita-boot sira-nia servisu no esperiénsia servisu nian. Iha ne'ebá, karik ita-boot sira servisu ona iha, ezemplu hanesan servisu iha saúde públika nian durante fulan rua ka tolu, bele tau 0 to'o 2. Depois karik tinan tolu liu ona, bele tau iha ne'ebá, iha ne'ebá kompletu ona, klik de'it iha ne'ebé mak tuir imi-nia tinan servisu nian. Iha ne'ebá sira presiza ita-boot sira atu prenxe, atu indika klaru liu kona-ba esperiénsia voluntáriu ka servisu saida mak ita-boot sira halo ona, no ita-boot sira hakerek ona iha ne'ebá. Se karik dehan be kona-ba servisu halo promotór nian, kona-ba saúde públika nian, entaun presiza halo klarifikasaun detalle liu iha ne'ebá para sira bele hatene katak ita-boot sira-ne'e servisu duni iha área ida-ne'e. Tuir fali mai iha esperiénsia YSEALI nian. Karik ita-boot sai ona membru, entaun klik iha ne'ebá yes, karik seidauk, hakerek no, maibé karik iha primeiru kedas sira dehan tiha ona antes atu prenxe aplikasaun ne'e tenke sai membru lai. Depois, bainhira ita-boot sira hatán tiha yes ona, tuir fali mai, sira husu ita-boot sira tuir ona, tuir ka partisipa ona programa YSEALI ruma ka lae. Aleinde iha Timor ka iha nasaun seluk, maibé programa YSEALI nian, se karik iha, entaun klik yes, se karik seidauk, entaun no. Se ita-boot sira tik iha yes ne'e, entaun bele hakat liu mai iha tuirmai, iha programa ida ne'ebé, iha regional workshop ka, iha academic fellowship, iha profisionál nian, iha Seed for the Future, iha ne'ebá imi klik de'it. Karik imi partisipa ona iha programa ida ne'ebé. Se karik iha ne'e la iha, imi bele klik iha other ne'e. Depois bele tau de'it ida ne'ebé spesífiku liu. Ezemplu, hanesan foin daudaun, ba partisipante sira ne'ebé mak tuir First US Asian Women Leadership Academy Timor-Leste foin daudaun ne'e, karik sira bele klik iha others ne'e, depois mak sira tau detalle iha kraik. Tuir fali mai, ha'u sei fó fali tempu ba mana Silvia atu kontinua ida statement of purpose nian. So, kolega sira, ba imi ne'ebé maka, hanesan ohin Elfi dehan ona, husi etapa primeiru nian, sira presiza tebes imi-nia informasaun pesoál imi-nian, no mós keta haluha hakerek didi'ak mós kona-ba imi-nia statement durante imi halo voluntáriu. Tanba ida-ne'e mós bele ajuda atu halo forte liután imi-nia aplikasaun. So, iha ne'ebá, iha 100 words, liuliu ba iha voluntáriu nian ne'e. Labele liu ida-ne'e, nia limitasaun ne'e mak 100 word, 100 kata. So, ba oportunidade di'ak loos mak ba sira ne'ebé maka tuir ona YSEALI Women Leadership Academy nian ba nasionál nian, imi mós bele aplika, bele klik iha ne'ebá others, hanesan ohin Elfi dehan ona, bele tau iha ne'ebá the first US Asian Women Leadership Academy in Timor-Leste. So, mai iha statement of purpose nian ne'e, purpose nian ne'e, ne'e importante tebes. Ne'e imi presiza haree didi'ak tanba husi iha ne'ebá nia hakerek katak favór ida, preenxe nia totál ne'e, husi question sira-ne'e, pergunta sira-ne'e, nia totál liafuan maka hamutuk, nia totál words hamutuk 250, like 250. Entaun labele, or less, labele liu, nia maksimum maka 250. So, iha ne'ebá iha primeiru, nia husu, tanbasá mak ita hakarak aplika ba iha Women Leadership Academy. No dalan saida maka imi hanoin atu partisipa iha treinamentu ne'e rasik, atu haluan ka atu advance tan imi-nia role hanesan leadership iha imi-nia komunidade. Karik imi iha ona esperiénsia kona-ba lideransa iha imi-nia komunidade ou iha imi-nia grupu ne'ebé maka ajuda imi-nia komunidade, no atu haklean liután ka atu hakarak, imi tenke hanoin, saida mak halo imi hakarak atu partisipa. Ya. Entaun, bele hakerek iha ne'ebá, iha 250 ne'e hakerek halo didi'ak. Karik iha introdusaun nian, tau loloos karik iha problema balun ne'ebé mak addressing, ne'ebé maka halo imi atu foti, sai hane, foti, hanesan tau imi-nia an hanesan lideransa iha ne'ebá, karik imi organiza ona programa balun, hanesan foin daudauk iha COVID-19 nia laran ne'e, iha pandemia nia laran, karik imi sai hanesan koordenadór ruma ba organiza hanesan programa fase liman nian ou raising awareness kona-ba iha COVID-19 nian iha imi-nia komunidade. Entaun imi mós bele mensiona balun iha ne'ebá katak ho tan ida-ne'e mak halo imi hakarak liután atu aplika ba iha programa ida-ne'e rasik. Atu nune'e tanba programa ne'e nia objetivu ida maka hanesan ohin ita dehan ona atu haluan imi-nia koneksaun hamutuk ho sira ne'ebé mak husi Sudeste Aziátiku nian ne'e, liuliu iha imi-nia leadership nian, i depois imi mós sei iha breakout session ne'ebé mak sei halo imi ko'alia ou fahe imi-nia esperiénsia diretamente ho imi-nia kolega sira ne'ebé maka hasoru problema ne'ebé mak hanesan ho imi, sai hanesan lideransa ho imi, no mós iha mentoring session, no mós iha oportunidade sira seluk ne'ebé maka sei fó husi YSEALI Women Leadership Academy. So, imi iha ne'ebá, imi-nia tujuan atu, dehan katak imi-nia tujuan loloos atu aplika ba iha YSEALI Women Leadership Academy nian. No ida-ne'e halo rezumu badak ida ne'ebé maka nia total words mak hanesan ohin ne'e ona. I depois tuir fali mai, imi tenke tau mós imi-nia state your roles, imi-nia roles. No imi-nia buat ne'ebé mak hanesan atu imi-nia forsa, parte forsa ou forte husi imi hanesan lideransa ida, relasiona ho imi-nia servisu iha saúde públiku nian. No se di'ak liután maka hakerek espesífiku liu. Imi-nia skill ne'ebé mak espesífiku liu, ne'ebé mak interesante tebetebes atu dezenvolve liután durante iha akademia ne'e nia laran. No, hanesan espesífiku skills ne'ebé mak imi hakarak atu hetan liután iha akademia ne'e nia laran, ne'ebé mak relasiona ho imi-nia servisu hanesan saúde públika. Hanesan atendimentu saúde públika nian, no mós servisu komunitária, ne'ebé mak halai liu ba iha atendimentu saúde públika nian. So, imi bele hakerek iha ne'ebá, kada perguntas ida, imi tenke foti nia rezumu. So, at least, bele hakerek iha parágrafu rua ou parágrafu tolu, ou bele haat, no liuliu karik tolu ne'e enough ona, imi bele tau introduction, i depois iha body paragraph 1, i depois body paragraph 2, depois conclusion, bele to'o parágrafu tolu, ou bele mós hakerek iha introdusaun kona-ba imi-nia role jerál ne'ebé mak haree ba iha saúde públika nian ne'ebé mak imi servisu ba, i depois iha parágrafu tuir fali mai nian ne'e esplika kona-ba husi saida mak imi halo ona, no iha parágrafu 1, i primeiru ne'e imi bele esplika kona-ba saida mak imi hakarak atu hasoru, hakarak atu aprende liután husi akademia ne'e rasik. No, i depois de ne'e, imi sei deskreve kona-ba imi-nia esperiénsia profisionál ne'ebé mak iha, ne'ebé mak servisu relasiona ho saúde públika nian rasik. Ba imi ne'ebé mak la servisu kona-ba saúde públika nian, keta triste, tanba sei iha YSEALI Women Leadership Academy ne'e sempre akontese iha tinan-tinan. Tanba tinan ida-ne'e mak fokus ba iha saúde públika nian, tanba pandemia. Entaun enkoraja liu ba sira ne'ebé mak iha saúde públika nian. Maibé ba imi ne'ebé maka la'ós ida-ne'e, imi mós bele haree aplikasaun halo didi'ak para prepara ba iha tinan oin imi bele aplika. Entaun, imi sei iha ne'e, ba iha professional experience nian ne'e, ba imi ne'ebé mak seidauk servisu, seidauk iha professional experience ka career, imi bele hakerek mós kona-ba, bele hakerek relasiona ho imi-nia internship, imi-nia coursework, imi-nia, karik imi ne'ebé mak universidade hela, imi halo peskiza ka imi-nia placement iha, hanesan, what to say? Imi bá halo servisu komunitária ka servisu ne'ebé mak iha ospitál, ne'ebé mak husi imi-nia eskola tau imi iha ne'ebá, estájiu ya, estájiu, deskulpa, imi estájiu, imi bele hakerek mós imi-nia estájiu ne'e iha essay ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e mós bele hakerek imi-nia servisu voluntáriu sira, no internship sira ne'ebé mak imi hala'o. I depois nia prosesu mak hanesan ohin ne'e, imi bele hakerek pájina, parágrafu rua ou tolu, ne'ebé mak hakerek kona-ba iha imi-nia servisu ne'e rasik. So, i depois tuir fali mai ne'e, oinsá maka imi atu, saida mak imi sei hakarak atu hetan husi ne'ebá. Oinsá imi atu hakarak atu share. Ida-ne'e importante mós, tanba ita mós presiza iha planu ne'ebé maka di'ak, wainhira ita fila fali mai iha Timor-Leste. Tanba dala barak iha kolega sira balun mak hakarak atu fahe, no barak liu maka la fahe karik dala ruma tanba tempu, kan sa. Entaun, se di'ak liu ita hanoin kedas ona. Planu saida mak ita atu halo, i depois de ita fila mai. Wainhira ita hetan ona informasaun ka, ita hetan ona knowledge, skill balu ne'ebé mak husi akademia ne'e rasik, mak saida mak ita atu fó fila fali bainhira ita fila mai. Ida-ne'e importante, no sira atu haree mós ida-ne'e. Katak sira atu haree ita-nia komitmentu bainhira ita fila fali mai. Ita sei fahe saida ba iha ita-nia kolega sira seluk. No, liuliu ba iha ita-nia komunidade sira. No iha ikus liu mak, oinsá mak ita-nia planu atu engage, atu halo networking ho ita-nia kolega sira seluk, i depois de ita fila fali mai hanesan alumni ida. Tanba agora daudaun iha Timor-Leste, ita iha alumni na'in-neen, husi 2019 nian ho 2020 nian, ami hamutuk ami na'in-neen. No imi mós tenke iha planu katak wainhira imi remata hotu tiha, saida mak imi sei mai halo fila fali iha Timor-Leste, no liuliu oinsá atu halo networking ho ami na'in-neen ne'ebé mak iha ona. No lakleur tan ita mós iha country lead, karik sei iha country lead foun, entaun oinsá ita atu networking ou ita atu ko'alia ho ita-nia country lead, no, ya, ita mós iha ita-nia YSEALI coordinator iha Timor-Leste, Mana Roselia, husi US Embassy, ita mós bele halo komunikasaun di'ak ho Mana Roselia husi US Embassy, no country lead, no mós husi alumni na'in-neen ne'ebé mak iha ona. So, se kuandu imi preenxe hotu ona, maka imi iha ne'ebá, imi tinggal klik, se kuandu imi hakarak atu, se imi consent ona, imi bele lee policy sira ne'ebé mak iha, i depois wainhira imi agree ho ne'ebá, imi bele klik ona, imi bele tau ona I consent, entaun i depois se kuandu hotu ona, imi tau yes, imi agree, depois imi rona programa ida-ne'e husi ne'ebé, karik husi Embaixada Amérika nia Facebook, bele klik iha ne'ebá, i depois karik bele, se kuandu imi rona husi YSEALI nia pájina Facebook ou WIDO nia social media, imi bele klik iha ne'ebá. So, ida-ne'ebá, ha'u hanoin mak ne'e de'it ona, i depois se consent balun ne'ebá, imi bele klik yes, yes, yes de'it. Entaun, lee tiha lai, depois imi bele klik yes, kuandu imi prontu. Entaun, ikus liu imi bele submit imi-nia aplikasaun. No wainhira imi submit ona, maka imi hein de'it, ekipa sira sei kontaktu imi liuhusi email, sei send email ba imi iha fulan Marsu nia laran. So, ba ida ne'ebé mak liu, na'in-haat sei, ekipa sira sei hili husi nasaun ida, partisipante na'in-haat mak sei atu sai hanesan delegasaun husi akademia ne'e rasik. So, husi ha'u-nian mak ne'e, ba iha kolega sira ne'ebé mak iha perguntas karik bele husu, tanba ohin ami ko'alia kada aplikasaun nia laran tomak maka ami fó sai ona ne'e. No karik imi agora daudaun preenxe hela aplikasaun, iha informasaun ruma, imi bele langsung husu iha pájina Uma Amérika nian ne'e rasik, ou bele husu mós iha YouTube channel Dircia's Journey. Karik imi bele, ne'ebé mak labele asesu husi pájina Facebook, imi bele asesu mós husi YouTube Dircia's Journey nian. No mós bele husu mós perguntas iha YSEALI Women Network nia pájina. So, maun André, perguntas di'ak tebes. No, iha ne'ebá, ya, ami beng, di'ak kedas, Women. US Asian Women's Leadership Academy for YSEALI. So, iha ne'ebá feto, enkoraja feto lideransa sira, no ba mane sira deskulpa, maibé iha YSEALI la'ós de'it programa ida-ne'e de'it. Iha YSEALI nia programa sei barak. Imi bele partisipa mós iha academic fellowship ne'ebé maka sei ba iha US, imi mós bele partisipa iha regional workshop sira. Ne'ebé agora daudaun loke hela Marine, ho workforce ne'e? Ho workforce nian, imi bele aplika ba iha ne'ebá. Entaun, ba imi ne'ebé mak ho idade, iha ne'ebá, iha kritéria ida-idak, imi bele tama iha pájina YSEALI, Young Southeast Asian Leaders Initiative nia Facebook, atu haree informasaun kompletu, ba sira ne'ebé mak Instagram, YSEALI mós iha nia Instagram, i depois imi bele asesu mós iha Embaixada Amérika nia Facebook. Entaun, deskulpa ba mane sira, no ba iha komunidade LGBTI, oportunidade ne'e mós ba iha imi. Ne'ebé labele taka an, no bele feel free atu aplika. No tenke hatene katak 28 Janeiru agora ne'e aplikasaun remata ona. Ya, iha ita-nian Timor sei remata iha 28 de Janeiro, iha oras tuku 10 kalan. Entaun sei iha mós, imi sei iha tempu mós, karik sai servisu iha tuku 5, i depois imi bele iha tempu balun, karik essay balun seidauk hotu, imi bele halo hotu remata imi-nia essay, depois bele klik lalais submit, molok tuku 10. Tanba tuku 10 ba leten, aplikasaun taka ona. Mana iha perguntas? Perguntas di'ak tebes. Mana iha ne'e nia dehan, ba sira ne'ebé, ami ne'ebé maka la iha esperiénsia kona-ba saúde públika nian bele aplika ka labele. So, iha ne'e tanba kritéria maka tenke iha esperiénsia kona-ba saúde públika nian, ou iha background kona-ba saúde públika nian. No karik iha mós voluntáriu, imi ne'ebé mak voluntáriu ona kona-ba saúde públika nian rasik. Maibé ba imi ne'ebé maka la iha esperiénsia hanesan ne'e, imi-nia oportunidade sei iha. Tanba tinan-tinan mai ho programa ne'ebé maka la hanesan. Ne'e ka, nia fokus temátiku, fokus ne'e la hanesan. Tanba tinan ida-ne'e ho pandemia, entaun ita fokus ba iha feto lideransa sira ne'ebé mak durante ne'e luta ba iha pandemia nian. No mós la'ós de'it pandemia, no mós karik ba iha sira ne'ebé mak haree kona-ba iha saúde reprodutiva nian, ba iha saúde, community health nian, no mós ba iha karik sira ne'ebé mak background iha doutora, ne'ebé mak servisu iha área saúde nian, imi bele aplika. Ba sira ne'ebé mak seidauk, imi bele haree aplikasaun, ya, bele loke, bele haree kedas aplikasaun, tanba essay ne'e, nia husu tinan-tinan kuaze hanesan de'it. So, nia troka de'it maka temátika área ne'ebé mak foka ba. Entaun imi bele haree kedas iha ne'ebá, bele preenxe iha ne'ebá, se imi la klik submit mós la buat ida, maibé se imi hakarak koko, bele koko. Ya, se di'ak liu maka koko. Ne'e ka, maske imi la iha área ne'ebá, maibé imi koko atu hakerek. Liuliu hakerek imi-nia essay. Atu nune'e iha tinan oin imi hatene ona oinsá maka prosesu sira atu hala'o, atu preenxe aplikasaun ne'e rasik. Entaun wainhira iha tinan oin aplikasaun ne'e loke, imi tinggal tama de'it. Ya. No ba sira ne'ebé maka atu aplika karik, favór ida, haree didi'ak imi-nia planu, saida mak imi sei halo, i depois de imi fila fali mai iha Timor. Entaun hakerek tuir saida maka perguntas ne'ebé mak husu iha aplikasaun nia laran. Oh, ikus liu, deskulpa, iha ne'e mós, imi presiza upload imi-nia 1 minute video. Sorry, ohin ami haluha tiha. 1 minute video ne'e importante tebetebes. No 1 minute video ne'e imi presiza halo relasiona ho perguntas ne'ebé mak iha. What drives your passion for women participation in public health sector? Saida mak halo imi atu partisipa, atu dudu imi hodi hala'o servisu iha setór públiku nian rasik. Karik imi voluntáriu iha área ida-ne'e durante iha COVID nia laran imi voluntáriu halo kona-ba raising awareness nian. Entaun imi presiza halo 1 minute video ida atu hatudu kona-ba saida mak halo imi atu servisu iha setór públiku nian. Karik iha problema ruma ne'ebé mak imi addressing ba iha ne'ebá, karik iha hanesan community issue ne'ebé maka halo imi dudu imi no hakarak para atu servisu iha área setór públiku nian rasik. So 1 minute video de'it, labele liu 1 minute. Iha ne'ebá, imi iha aplikasaun nian, imi bele klik iha ne'ebá, depois tau iha link ne'e, imi hatama imi-nia 1 minute video ne'e ba iha, bele tau iha Google Drive, depois Google Drive ne'e mós tenke open, no iha Google Drive nia, imi bele klik iha Google Drive, Kuandu hatama ona, klik link iha Google Drive ne'e mak hatama ba iha imi-nia aplikasaun. So, ba imi ne'ebé mak labele, seidauk hatene kona-ba ida-ne'e, imi bele halo komunikasaun ho ami, bele email, ka bele, liuliu bele SMS mai ami iha YSEALI Women Network in Timor-Leste nian, no ami bele ajuda imi. Ou imi bele mai iha Uma Amérika, ba imi ne'ebé maka presiza internet, imi bele mai iha ne'e, karik iha ne'e la loke ba públiku, maibé na'in ida ou rua bele kontaktu sira Uma Amérika, atu nune'e imi bele mai asesu internet iha ne'e. So, oportunidade ida tan maka imi bele aplika ba wainhira hotu tiha maka sai hanesan alumni ba iha YSEALI Women Leadership Academy nian ne'e rasik, maka imi sei hetan oportunidade, oportunidade primeiru maka imi bele aplika ba mós iha country lead nian, tanba tinan-tinan ita sei iha aplikasaun ba iha country lead nian, ne'ebé mak agora daudaun sai hela, liuliu ba iha sira ne'ebé mak alumni ona, bele aplika, no bele hetan mós, durante iha country lead, imi sei hamutuk ho, servisu hamutuk ho country lead sira husi nasaun sira seluk, nasaun ASEAN, inklui Timor-Leste, imi bele mai ho imi-nia programa oioin, no hanesan programa ida ne'ebé mak ha'u halo liu ona, imi organiza mini workshop ida kona-ba YSEALI Women Leadership Academy nian iha Timor-Leste. So, i depois imi mós sei iha networking opportunity, no mós iha seeds funding. No ba imi ne'ebé maka hakarak aplika ba iha YSEALI Seeds Fund, iha mós oportunidade ba imi atu bele aplika wainhira imi iha imi-nia planu ne'ebé mak di'ak, action plan ne'ebé mak di'ak atu hala'o hanesan YSEALI Women iha Timor-Leste. No mós imi mós iha oportunidade atu asesu ba iha grant husi Embaixada Amérika nian. Liuhusi programa ne'e nian rasik. Sira ne'ebé mak aplika ona, good luck, boa sorte ba imi. Koko atu aplika, labele ta'uk. Ya, labele ta'uk atu aplika, no labele sente katak, labele tau limitasaun ba imi-nia an. Saida mak imi bele halo, bele aplika, no hakerek tuir imi-nia kapasidade ne'ebé mak iha, tuir imi-nia esperiénsia ne'ebé mak iha. Espresa saida mak imi iha, iha imi-nia kakutak, no iha imi-nia laran atu hasai, no mós hakerek saida mak imi halo ona. I depois ba sira ne'ebé mak liu karik iha Marsu nia laran, parabéns in advance. No imi sei hahú programa ne'e rasik liuliu ba iha pre-workshop nian, online nian, atividade online nian ne'e, webinars, no online networking, no iha reading assignments, hahú iha Abríl. Iha fulan Abríl. Imi sei hahú, no imi hetan email iha Marsu, no mós sira sei kria Facebook page ida ba, Facebook group ida, entre imi ho imi-nia kolega sira ne'ebé mak partisipa. Iha Facebook group ne'e nia laran, imi sei halo introdusaun ba imi-nia an, imi sei halo iha biografia badak ida ne'ebé maka introdús imi-nia an iha ne'ebá, tau imi-nia foto, i depois imi bele engage ho imi-nia kolega sira. No mós durante iha webinar workshop nia laran, imi sei partisipa iha ne'ebá no presiza loos imi-nia komitmentu boot para atu halo remata imi-nia virtuál ne'e. Atu nune'e iha September imi bele bá hasoru diretamente imi-nia kolega sira iha Jakarta. So, oportunidade ne'e di'ak tebes. Mós ofisialmente sai alumni YSEALI WLA, hanesan ami. Hanesan ami na'in-rua, no mós hanesan kolega na'in-haat sira seluk. So, agora daudaun mós ami halo kontaktu hela, kolega balun ami sei halo koneksaun no kontaktu hela ho kolega sira seluk husi nasaun Southeast Asia nian. Hanesan Singapura, Filipina, Indonézia, Thailand, Laos, Kambodia, ho nasaun sira seluk tan ne'ebé mak iha. So, imi keta, karik ne'ebé maka tinan ida-ne'e la aplika, tinan oin sei hakarak aplika karik, feel free atu kontaktu ami sira-ne'e, YSEALI alumni, karik ami balun la iha tempu, ami sei koko atu fó ami-nia tempu balun ba imi, no ita bele hala'o husi online de'it. Hanesan agora daudaun tanba pandemia, entaun ami hala'o husi online, no ami foti ami-nia oras ida rua nia laran atu fahe hamutuk ho imi. Okay. So, good luck. Ne'e de'it, good luck ba imi. Keta ta'uk atu koko, se kuandu imi la koko, maka imi labele hatene saida maka atu akontese, no imi sei dezafiu iha karik keta ta'uk. Tanba ita hamutuk maka atu hasoru dezafiu sira-ne'e, ita sei luta hamutuk, no ami husi YSEALI Women Leadership Academy alumni nian, sei koko atu servisu hamutuk ho imi, bainhira imi sai ona hanesan ofisiál alumni ba iha YSEALI Women Leadership Academy nian iha Timor-Leste. Ha'u hanoin husi ami mak ne'e de'it, no ha'u sei kaer liafuan ida husi embaixadora Nova Zelándia nian, ba iha nasaun ASEAN, ba iha ASEAN nian, misaun ASEAN nian, nia dehan katak iha ne'ebá, dehan la iha limitasaun ba iha feto sira. No ita mós keta ta'uk atu foti risku iha ne'ebá. So, iha ida tan maka imi tau iha imi-nia an katak hanoin saida mak imi atu fó ba iha imi-nia komunidade. Keta hanoin liu, no keta overthinking, saida maka ema hanoin mai ita. Hanoin ba iha ita-nia an rasik, tau ba imi-nia an rasik katak saida mak ha'u atu halo no impaktu di'ak ba iha ha'u-nia komunidade. So, hanoin mak ne'e, no ita iha power ne'ebé maka ita karik balun sei subar hela atu fó sai ka atu halo impaktu ruma ba imi-nia komunidade, keta ta'uk. No saida mak imi iha, knowledge saida mak imi iha, skill saida mak imi iha, favór ida, espresa ida-ne'e. Se kuandu imi la espresa sai, maka ema sei la hatene katak imi ne'e iha leadership power ne'ebé mak iha imi-nia an rasik tanba ita iha, maibé wainhira ita la fó sai, ema sei la hatene ida-ne'e. Elvi, iha mensajen ruma? Karik ha'u foti liafuan, pontus ne'ebé importante husi fundadór US ASEAN Mission, US ASEAN nian, señór ne'e hatete katak feto forte, feto hanesan, se karik iha mundu ne'e la iha feto, entaun saugati, mundu ne'e saugati. Entaun hatudu katak feto mós iha power, tenke, oinsá feto nia ezisténsia ne'e bele ajuda katak mane, bele ajuda ema hotu, para ita hotu-hotu bele hamriik. Entaun feto tenke hatudu katak ita feto mós bele no ita mós hatudu ba mane ka hatudu ema seluk katak ita mós iha hakarak, ita mós iha inisiativa hanesan ho ema seluk. Entaun ita presiza atu hatudu ba ema sé de'it katak ita mós bele. Sente mak ne'e de'it husi ha'u. Ne'e duni enkoraja kolega sira, liuliu husi kolega sira saúde públika nian atu bele aplika. Maske ba kolega seluk ne'ebé mak la iha esperiénsia saúde públika, bele aplika mós, atu hatene informasaun, atu hatene nia prosesu preenxe aplikasaun ne'e, karik ita la hatene selesaun ne'e, karik sira haree iha saúde públika ema ida rua de'it mak aplika, entaun sira bele hili fali, karik husi seluk ne'e bele aplika fali. Esperiénsia, depende ba ema ida-idak nia esperiénsia. Karik nia halo esperiénsia voluntáriu barak liu iha área seluk-seluk, maske la'ós iha saúde públika, maibé saúde públika uitoan, entaun karik nia bele iha hanesan chance, oportunidade atu bele liu iha programa ida-ne'e. Se ha'u mak ne'e de'it. Halo, se ami mak ne'e de'it ona, keta haluha follow ou like ami-nia Facebook, YSEALI Women Network in Timor-Leste. Iha nia Facebook page, imi bele like, atu nune'e bele hetan informasaun balun iha ne'ebá, no mós imi bele, karik iha perguntas ruma, imi bele husik hela SMS iha YSEALI Women Network nia pájina. I depois imi mós bele halo komentáriu iha live ne'e mós, i depois se hotu ami bele foti tempu balun atu nune'e bele responde imi pergunta sira ne'ebé mak imi husik hela iha komentáriu live Uma Amérika nian. No keta haluha mós katak subscribe ba iha YouTube, Dircia Journey, mak imi sei hetan nafatin tanba wainhira tau ona iha YouTube, nia recording ne'e sei kontinua nafatin. Ne'ebé ba imi ne'ebé mak preenxe aplikasaun karik presiza liután informasaun, liuliu ba iha recording nian, imi bele klik iha Dircia's Journey YouTube, atu nune'e ba iha YSEALI 2021 US ASEAN Women Leadership Academy in Timor-Leste nian, imi bele hetan nia recording iha ne'ebá, atu nune'e imi bele play fila fali de'it para atu guide preenxe imi-nia aplikasaun. No mós imi bele haree informasaun liután ba kolega mane, feto, no kolega LGBT, komunidade LGBTI sira hotu, no mós ba iha kolega sira ne'ebé mak liuliu enkoraja ba iha kolega sira ne'ebé maka iha área rurál, iha munisípiu atu aplika mós. Tanba ita lakohi buat hotu atu konsentra iha Dili. Ne'ebé enkoraja imi atu aplika ba iha ne'ebá, no mós keta haluha pájina Facebook ne'ebé mak ami mensiona ona, ida-ne'e importante tebes ba imi atu hatene liután informasaun tuirmai. No mós imi aplika ona, keta haluha imi-nia email tenke tama hela de'it, atu nune'e sira fó notifikasaun ba imi, karik imi labele miss out. Tanba la iha partisipante ka ema ne'ebé mak halo selesaun ona ne'e, cadangan ne'e la iha ida. Se karik imi na'in haat, imi na'in haat ne'e mak liu. Maibé wainhira ita-boot sira mak la halo konfirmasaun iha ne'ebá, quer dizer que ita-boot sira halakon ona oportunidade ida ba iha kolega sira seluk. Entaun, asesu nafatin iha imi-nia email, keta haluha, no mós pájina Facebook sira ne'ebé maka mensiona ona. Ha'u hanoin husi ami na'in-rua mak ne'e de'it, ya, obrigada barak, ida-ne'e ita oras ida ona. No dala ida tan, ami husu deskulpa, tanba tuir loloos, ita sei hala'o iha tuku 10, maibé tanba koneksaun, tanba technical issue, buat sira-ne'e hotu kedas, maka ita hala'o iha tuku 11 liu, no ita hotu iha tuku 12 liu. So, loron di'ak ba kolega sira hotu, keta haluha uza máskara, no fase imi-nia liman, tanba agora daudaun vírus corona la'o bá mai hela iha ita-nia leet, no mantein imi-nia distánsia, ami ladún dook malu, tanba loroloron hasoru malu. Entaun, keta haluha preenxe imi-nia aplikasaun, no submit, molok, tuku 10 kalan, iha dia 28. 28 de janeiro agora. 28 de janeiro. So, good luck ba imi hotu. Adeus.